Le lendemain matin, Colt revint, le cœur battant. Ce qu'il découvrit le laissa sans voix, 50 chevaux magnifiques, des pur sang d'une beauté irréelle, alignés devant le camp, leurs robes luisant sous les premiers rayons comme de l'or fondu, du chocolat sombre ou du charbon poli. Au premier rang se tenaient Tonnerre du ciel et Senna, elle-même vêtue de frais, les cheveux ornés de perles cérémonielles. Colt Morrison, déclara le chef d'une voix solennelle, hier tu as donné ton seul cheval pour sauver ma fille. Tu as marché sous le soleil sans penser à toi. Tu as montré un honneur que peu d'hommes possèdent, quelle que soit leur origine. Dans notre tradition, un tel geste ne peut rester sans réponse. Ces 50 pur sang, les plus beaux de notre élevage, sont à toi. Colt, bouleversé, secoua la tête. Chef, je n'ai rien fait pour une récompense. Je le sais, répondit Tonnerre du ciel avec, pour la première fois, l'ombre d'un sourire. Et c'est précisément pour cela que tu les mérites. Senna s'avança. Accepte, s'il te plaît. Refuser ce cadeau, c'est refuser notre honneur, et la reconnaissance d'un père pour la vie de sa fille. Colt, la gorge nouée, finit par accepter. Mais le vrai cadeau, il le savait, c'était bien plus que des chevaux, c'était le début d'une amitié, d'un pont entre deux mondes. Les semaines qui suivirent furent celles d'une transformation lente mais profonde. Senna vint souvent au ranch de Colt. Elle lui apprit les façons apaches de parler aux chevaux, de lire le ciel, de trouver l'eau cachée. Lui montra le monde des vaqueros, les outils, les techniques, les astuces de survie. Entregrandit une amitié rare, puis, peu à peu, quelque chose de plus grand encore. Malgré les murmures hostiles des deux côtés, malgré les regards méfiants, ils continuèrent. Puis vint la grande tempête de sable, celle que les anciens annonçaient comme un monstre venu du passé. Colt et Senna parcoururent les ranchs pour prévenir. Beaucoup refusèrent d'écouter, jusqu'à ce que la muraille de sable apparaisse, terrifiante, et qu'ils sauvent ensemble des familles piégées, dont celles qui les avaient rejetées. Dans la petite caverne où ils trouvèrent refuge, les barrières tombèrent. Des mains se tendirent, des histoires furent partagées, des enfants jouèrent ensemble. La survie avait fait taire la haine. Après la tempête, une alliance fut scellée, Apaches et colons jurèrent de partager le territoire, les savoirs, les dangers. Et un soir, sous les étoiles, Colt demanda Senna en mariage. Tonnerre du ciel, après un long regard, donna sa bénédiction. La noce eut lieu à mi-chemin entre les deux mondes, mélange de traditions apaches et de coutumes vaqueros. Plus de 200 personnes s'y réunirent, mangeant, chantant, riant ensemble. Quand Colt et Senna échangèrent leurs vœux, il n'y eut pas un œil sec. Plus tard, sur une colline, alors que le soleil se couchait dans des teintes de feu et d'or, Senna se blottit contre son mari. « À quoi penses-tu » demanda-t-elle. « À ce jour dans le désert » répondit Colt. « Quand je t'ai donné mon seul cheval, je pensais faire un sacrifice. En réalité, c'était le plus beau placement de ma vie. » Senna sourit. « Tu as donné un cheval, et tu en as reçu 50. Tu as sauvé une vie. Et trouvé un sens. Tu as construit un pont, et trouvé l'amour. » Colt la serra plus fort. « Non. Nous avons construit ce pont ensemble. Et ce que nous avons trouvé est plus grand que nous. Nous avons trouvé l'espoir. » Sous le ciel immense de l'Arizona, deux cœurs de mondes différents regardaient le futur qu'il venait d'écrire. Un futur où l'amour l'emportait sur la haine, où la compréhension chassait la peur, où deux peuples pouvaient enfin apprendre à vivre côte à côte. Et cette histoire, née d'un simple geste de bonté au cœur du désert brûlant, n'était que le début d'une ère nouvelle. Voici la version complète et fluide de l'histoire, entièrement paraphrasée en français de France, dans un style narratif naturel et immersif, sans point clé ni résumé. Colt Morrison n'aurait jamais cru que ce mardi écrasant de chaleur serait différent des autres. Depuis 3 jours, il suivait la trace de bétail égaré dans les canyons du Nord, sous un soleil de midi qui frappait comme du métal rougi. Sa jument Whisky, robe marron brûlée par le temps, avançait en soufflant lourdement, épuisée mais toujours loyale. Le désert de l'Arizona ne fait pas de différence, riche ou misérable, blanc ou apache, saint ou bandit, le soleil tombe sur tout le monde de la même façon implacable, sans jamais poser de questions. Colt le savait mieux que personne. Il avait vu des gaillards solides s'effondrer à genoux en implorant une gorgée d'eau. Il avait enterré des camarades qui avaient cru pouvoir défier cette fournaise. Mais rien ne l'avait préparé à la rencontre qui l'attendait. Tandis qu'il contournait un amas de roches rouges,
un éclat de tissu attira son regard entre les pierres. Il arrêta Whisky, plissa les yeux face à la lumière aveuglante. Un animal mort, des vêtements abandonnés. Il s'approcha avec la prudence de celui qui a appris à survivre en terre sauvage. Et là, il la vit. Une jeune femme apache gisait parmi les rochers, immobile. Sa peau cuivrée était cruellement brûlée, ses lèvres fendillaient comme de la terre craquelée. Ses vêtements traditionnels, ornés de broderies, étaient en lambeaux et couverts de poussière. Elle respirait à peine. Colt sauta à terre avant même que la jument ne soit complètement arrêtée. Il s'agenouilla près d'elle, chercha son pouls. Faible, mais elle vivait encore. Il sortit sa gourde et versa doucement de l'eau sur ses lèvres desséchées. « Allez, mademoiselle, tenez bon. » murmura-t-il en soutenant tendrement sa tête. Les paupières de la jeune femme frémirent. Très lentement, elle ouvrit les yeux. Des yeux d'ambre liquide, magnifiques et emplis de terreur. Dès qu'elle aperçut le visage de Colt au-dessus d'elle, son corps se raidit. « Non, ne me faites pas de mal. » souffla-t-elle dans un anglais hésitant, tentant faiblement de s'écarter. « Calmez-vous, calmez-vous, répondit-il d'une voix ferme mais douce, levant les mains pour montrer qu'il n'était pas une menace. Je ne vous veux aucun mal. Vous avez besoin d'eau, et d'aide tout de suite. Elle le dévisagea avec méfiance, mais la soif l'emporta sur la peur. Elle but avidement, toussant entre deux gorgées, l'eau ruisselant sur son cou et se mêlant à la poussière. « Depuis combien de temps êtes-vous là » demanda Colt tout en évaluant son état. Déshydratation sévère, probable insolation. « 2 jours, articula-t-elle dans un murmure. Je cherchais des herbes, je me suis perdu. Colt observa l'horizon. Le soleil était à son zénith, impitoyable. Le camp apache le plus proche se trouvait à 2 bonnes heures. Elle ne pouvait ni marcher ni rester longtemps consciente. Il n'y avait qu'une seule décision possible. Sans hésiter, il la souleva dans ses bras. Elle était d'une légèreté effrayante, fragile comme un oiseau blessé. Il la déposa avec précaution sur la selle de Whisky, l'attachant solidement. « Mais, qu'est-ce que vous faites » demanda-t-elle, désorientée. Ses yeux s'écarquillèrent quand elle le vit saisir les rênes à pied. « Je vous ramène chez vous » répondit-il simplement en commençant à marcher sous le soleil de plomb. « Mais, votre cheval ?»« C'est mon seul cheval. »« Et vous êtes en train de mourir » répliqua-t-il en rajustant son chapeau. « Whisky vous portera plus vite. »« Moi, j'ai encore 2 jambes qui marchent. » Un silence lourd s'installa. La jeune femme regardait cet homme blanc avancer sous une chaleur infernale, sacrifiant son unique moyen de transport et sans doute sa propre sécurité ou pour une inconnue apache, dans une région où leur peuple se haïssait depuis des générations. « Pourquoi » murmura-t-elle enfin, les larmes aux yeux. « Pourquoi faites-vous cela pour moi » Colt fit plusieurs pas avant de répondre, ses bottes soulevant de petits nuages de poussière rouge. « Parce que c'est la chose juste à faire, dit-il simplement. Rien d'autre. » Des larmes roulèrent sur les joues de la jeune femme, se mêlant à la sueur et à la poussière. À cet instant, elle comprit qu'elle venait de croiser, au milieu du désert, quelque chose de rarissime, un homme d'un honneur véritable. « Je m'appelle Sena » souffla-t-elle. « Sena, des Chiricahua. Colt Morrison. » Répondit-il sans ralentir le pas, « Et c'est un honneur de faire ta connaissance, Sena. » Pendant les 2 longues heures qui suivirent, Colt marcha sous un soleil qui semblait vouloir le dévorer vivant. Sa chemise était trempée, ses lèvres se craquelaient, la soif le rongeait, mais jamais il ne se plaignit. Chaque pas était une victoire de volonté. Depuis le dos de Whisky, Sena observait en silence cet homme qui bouleversait tout ce qu'elle avait cru savoir sur les Blancs. Le camp apache apparut enfin au loin. Mais avant qu'il n'atteigne les premières tentes, une dizaine de guerriers surgirent des rochers comme des ombres, les encerclant, lances levées. « Sena » cria l'un d'eux, un jeune guerrier au visage peint. Il se précipita vers elle. « Je vais bien, Takoda » répondit-elle faiblement mais fermement. « Cet homme m'a sauvé la vie. Il m'a donné son seul cheval et a marché sous le soleil pour moi. » Les lances s'abaissèrent lentement. Les regards passèrent de la surprise à la suspicion. Un vacro blanc qui se sacrifiait pour une apache, c'était du jamais vu. Le guerrier le plus âgé, poitrine barrée de cicatrices profondes, s'avança vers Colt et le détailla longuement. « C'est vrai ce que dit ma nièce ?»« Oui, monsieur » répondit Colt avec respect, soutenant son regard sans définie crainte.
je l'ai trouvé en train de mourir. Je ne pouvais pas l'abandonner. Le guerrier hocha lentement la tête. Viens. Le chef tonnerre du ciel doit entendre cette histoire. Dans la grande tente ornée de symboles sacrés, le chef tonnerre du ciel attendait, imposant malgré son âge, cheveux gris tressés, regard perçant. Après un long silence, il posa la question qui brûlait toutes les lèvres. Pourquoi? Parce qu'elle mourait, répondit Colt simplement, et parce que c'était la chose juste. Le chef observa le vacro encore un moment, puis pars. Reviens demain à l'aube. Le lendemain matin, Colt revint, le cœur battant. Ce qu'il découvrit le laissa sans voix, 50 chevaux magnifiques, des pur sang d'une beauté irréelle, alignés devant le camp, leurs robes luisant sous les premiers rayons comme de l'or fondu, du chocolat sombre ou du charbon poli. Au premier rang se tenaient Tonnerre du ciel et Sénat, elle-même vêtue de frais, les cheveux ornés de perles cérémonielles. Le lendemain matin, Colt revint, le cœur battant. Ce qu'il découvrit le laissa sans voix, 50 chevaux magnifiques, des pur sang d'une beauté irréelle, alignés devant le camp, leurs robes luisant sous les premiers rayons comme de l'or fondu, du chocolat sombre ou du charbon poli. Au premier rang se tenaient Tonnerre du ciel et Sénat, elle-même vêtue de frais, les cheveux ornés de perles cérémonielles. Colt Morrison. Déclara le chef d'une voix solennelle, hier tu as donné ton seul cheval pour sauver ma fille. Tu as marché sous le soleil sans penser à toi. Tu as montré un honneur que peu d'hommes possèdent, quelle que soit leur origine. Dans notre tradition, un tel geste ne peut rester sans réponse. Ces 50 pur sang, les plus beaux de notre élevage, sont à toi. Colt, bouleversé, secoua la tête. Chef, je n'ai rien fait pour une récompense. Je le sais, répondit Tonnerre du ciel avec, pour la première fois, l'ombre d'un sourire. Et c'est précisément pour cela que tu les mérites. Sénat s'avança. Accepte, s'il te plaît. Refuser ce cadeau, c'est refuser notre honneur, et la reconnaissance d'un père pour la vie de sa fille. Colt, la gorge nouée, finit par accepter. Mais le vrai cadeau, il le savait, c'était bien plus que des chevaux, c'était le début d'une amitié, d'un pont entre deux mondes. Les semaines qui suivirent furent celles d'une transformation lente mais profonde. Sénat vint souvent au ranch de Colt. Elle lui apprit les façons apaches de parler aux chevaux, de lire le ciel, de trouver l'eau cachée. Lui montra le monde des vacros, les outils, les techniques, les astuces de survie. Entregrandit une amitié rare, puis, peu à peu, quelque chose de plus grand encore. Malgré les murmures hostiles des deux côtés, malgré les regards méfiants, ils continuèrent. Puis vint la grande tempête de sable, celle que les anciens annonçaient comme un monstre venu du passé. Colt et Sénat parcoururent les ranchs pour prévenir. Beaucoup refusèrent d'écouter, jusqu'à ce que la muraille de sable apparaisse, terrifiante, et qu'ils sauvent ensemble des familles piégées, dont celles qui les avaient rejetées. Dans la petite caverne où ils trouvèrent refuge, les barrières tombèrent. Des mains se tendirent, des histoires furent partagées, des enfants jouèrent ensemble. La survie avait fait taire la haine. Après la tempête, une alliance fut scellée, Apaches et colons jurèrent de partager le territoire, les savoirs, les dangers. Et un soir, sous les étoiles, Colt demanda Sénat en mariage. Tonnerre du ciel, après un long regard, donna sa bénédiction. La noce eut lieu à mi-chemin entre les deux mondes, mélange de traditions apaches et de coutumes vacros. Plus de 200 personnes s'y réunirent, mangeant, chantant, riant ensemble. Quand Colt et Sénat échangèrent leurs vœux, il n'y eut pas un œil sec. Plus tard, sur une colline, alors que le soleil se couchait dans des teintes de feu et d'or, Sénat se blottit contre son mari. « À quoi penses-tu » demanda-t-elle. « À ce jour dans le désert » répondit Colt. « Quand je t'ai donné mon seul cheval, je pensais faire un sacrifice. En réalité, c'était le plus beau placement de ma vie. » Sénat sourit. « Tu as donné un cheval, et tu en as reçu 50. Tu as sauvé une vie. Et trouvé un sens. Tu as construit un pont, et trouvé l'amour. » Colt la serra plus fort. « Non. Nous avons construit ce pont ensemble. Et ce que nous avons trouvé est plus grand que nous. Nous avons trouvé l'espoir. » Sous le ciel immense de l'Arizona, deux cœurs de mondes différents regardaient le futur qu'il venait d'écrire. Un futur où l'amour l'emportait sur la haine, où la compréhension chassait la peur, où deux peuples pouvaient enfin apprendre à vivre côte à côte. Et cette histoire, née d'un simple geste de bonté au cœur du désert brûlant,
n'était que le début d'une ère nouvelle.